Nitum karbilo Charlie song in pen nalitum media tum niltum nang chop hateng pen no porting pen ke bang por niltum mahin pen prangsil nang tum phan suri suri akachoro pajero silalo pini nilitum karbilo Charlie song in pen jasemet pet phirangke amai ke phana ko ke lahelo je patumi hejong haroghat 18 nong haroghat LSC long MLA akhai dorsing rong hang alangli hin pen Herangke ke phalong lamthi paklang pon je niltum phan naki pu pon lage je niltum KSA amethang jungjung si KSA che krong bor idet bu lam se langli paklang lo lam cho takali alangli lam kang li pensi nitum phan naki pu busi ala nitum president phan akoi pi pon lo lam cho takali si alangli bang putu bangke lagi Cebhong ing tungo ma pusi nangi pu cebhong ing tungo lo pulo tangte army mate atarek thik de nang pusi alangli hin pen tumi nang pupon lo jasamet pet la so puthang nil tum mahin pen pini bangke ke hai MLA dorsing rong hang pham lamboy pipon po si la lo je ke damtang Assam Assembly budget session along longle putha khalada Assam CM mate Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ben paklang lo je Karbi Anglong along le halada dudukuluni long hai hui long pot eviction claim pro halada long komane minority khai der ta thek pujalang hin pulo je lagi halada ke Karbi Anglong along le ahem phu ge Karbi Anglong Thomas Council lo pusi pulo hala so part bang nil tum da choro dun lo sinangli tum same hada media long nitum president kaning je same hala so part bang alangli tame choro dun lo woi fit pustame hala so itum along lam ningje bo mahutsi je non Karbi Anglong lam aputhang ningje bo mahutsi PGR VGR along le along ke do tum phanta pata pipon po bujalang li bangin nil tum president ki pudun cho je la bangso lam bange lamboy na pita ba clarification chining tum du buji karju cho jahal da bangpli MLA ta amek tong jang dun lor ma anotong thon thong dun ma buji ningje chot kaprek thang na bu pe da unparliamentary word pula da thang na ningje pon pe sitame alang li tumi MLA bang ka ningje ke nil tum president phan bange kaprek kalili kalang lam sina arbong lo tang del tum chini lo je Karbi Anglong bang ke alam che tham boy hu jong si itum ke pachu ke dam tang eviction hota me nitum bange Choro dun lo je media theng no same Karbi Anglong Thomas Council mate Assam government pen eviction ke deng porkel tume choro lo ta hala so chot kali je PGR VGR along khiruni long ke do ta uttar bor long do la tum phan tame eviction claim nang ji bu bangke pulo la so joine si patumi bange nitum bange chesong lo eviction claim nang ji podim long si long le pata ako pithuji pulo tang entum Karbi lo charle song bangke lage comment ni da khron gelo athema chini lo je nitum ke methang Karbi khe tum KSA pulo tang de Karbi khe long phansi kar jab dong lo met ke khaya mor bolo kopine Karbi lo charli kopine Karbi khe ban ke na hok thitam lo pulo tang nitum hin bang isi chepa do dun polage la son thak si budget assembly long do bo ma du tame je VGR PGR along le long ke do tum ta pata pipon po po joksi alang li pen jelo tang de hala so video nang dum thek long lo mene Karbi Anglong pen angtan PGR VGR phansi long le pata pipon po ke hala da chief minister same ningje je joine si nitum bange mahu promotion lo la so kachini ji phansi nitum bange jasamet pet press meet long pulo je la so long le bangke Karbi Anglong long le ningje bo du le ko son si la PGR VGR long le long pata pipon po joni se nitum hin bang tame chedon nunde la lo la son bake pendo chulang je alang li nitum hanang pulo je methang self style se claimer KSA da ka chekrong bori KSA president bo chekrong bori pusi pur la bangke nitum ka chekrong bori pula pugali je nilitum bustame hala bangso 2018 naning kana du niltum central committee steering committee do hala da 32 members sang bong sin 2/3 majority lang hala so ke lang bansi kupuma ka chedon desi hala da bangsi lang lo je ni tum bangsi ka chedon ong mana hola so ni lip same central committee long members chola members do ni tum same ke thek kere penam ke charli tum dolo tang de alang jong si ke chok che de ni tum tame alang li hin ke abe do dun de si alang li la puso na kar bok pon ke ni tum alang li ake hai MLA dorsing rong hang phan ni tum pen pin rem lo la puso mon pi alang li ni je dai phan si ni tum hin pen chuni lo lang jo takali alang li inut MLA se lo MLA pulo tang de itum rat tum si pahai lo je alang li inut thek se reset ba khe phan kam claim pi pon bon busi ni tum tame cho pahai lo rat tum che to dum lo je te alang li kopi alam si ni je lo te alang li sila ke unparliamentary vote ka ni je lo lagi alang li inut MLA se le ko son si je bhong jima po lam ka ni je lo na tum mun thik da tha alang li ni je ke
Jebong jite arni tik de nang pusi kipu Jebong itungo ma Jebong itungo pulotang de arni jitik de sikemepu la inut MLA or adur la puson lo malam ning jeneng alang li la puson jot takali je kapre kalong tame alang li lam ki klang do tame nil tumge KSA tumge je kapre political party phan ke sorsar pula puson ali de komane Congress party puno BJP puno SDC mo APSL puno nitum komane madu political party phan nitum sorsar se tame ni tumge kenang sot pulo de nitumge isi pressurized group cho je konane karbi khe phan na hok de ji pulo nitunge esege chibidun bekpo lason thak si je BJR along lelong nitunge eviction si claim nang ji si hangkong aprang menda labang su eviction kurinang ji podim kuresi longle pata PG pulotan lage nitunge chedon nundelo laso joksi je kese tumda aning phope si media long chepak lang lo je karbiang long CM ki karbiang long la ke do BJR long le phange pata pidesi kaprega dim si BJR selam tu bopuge lage konalam si ninjelo labang itu munti tu nang kok je nilisi example nije poje halada budget session long do boma tu Dr. Himanto Biswa Sarma Chief Minister nije bom lo je hala sohut bangke karbiang long pen angta na PJR fansi piponji phodang nije je Athimal ke karbiang long alam reference en boma tu si la solam ta ninje cho pulodang halada itum long kache toidun bangpli MLA dolo MLA ang bo alang itum ta question erais junai hala sur erais junai bo arjun nang poje nitum karbiang long phan kalima kalang mapula ma arjudune je itum bang nilisi reference bo itum school dun lo college dun lo pulane teacher jong si tuma lo nang tham bo ma tu itum konama ke chini ne dia dokok pulotang de lage men itum arjudun po itum confuse bang cepak clear po je la bang thek lang chini lang ko son lo po alang son thak thak se lang tum arjunang po ta lang ko tumi ke cepak lang ko pilo je nitum ada nage lam ka nije awar sai do apor ka prek do tamela ke alang tu ma poruta nang nije dun de akola so bange lage kache dan no na nei alam ave just arju dun lo na cho laso confuse a joine si ni tum ma mai pu sa nei press nong lam nije nang ko lo lasi nil tum chuni ri lo je alang li son MLA kaprek ahin tame alam the arju dun nong bol mata nili tum thang na pupe arbok be la pe nije jelo si alang li phan chuni lo nang li labang so alam ni tumhan jebong nang ma jebong tum duk ma ke bukan ning jega lang ni tumhan na chikubir nang ji busi ni tumain ban chuning lo athema alla ke ni tumge jebong nang polam legi putali na tum video tame theklong pamle lo arju long pamle no je ni tum president ke lada nang tum pan jebong nang pule ke hang dali chingcheng nang pula ki purgali arni arni hodera jebong nang putagi putagali je halage karju cho je nang tum hada assembly long budget session do bom hun megjang nun clip ma pusi ki pucho lage konane la megjang nun clip ma pule unparliamentary word kali lagi la so joine si ni tum pini karbi lochale song hin pen bangke pin rem polo la pen ke bangjila ni nil tum KSA phan la puson alam ning je dei phan sin nili tum ake hai dorsing ro ham sabe alang li phan chuning pon